Curah hujan tinggi. Waspada. Curah hujan tinggi. Curah hujan tinggi. Waspada. Curah pada. Curah hujan tinggi. Waspada. Curah hujan tinggi. Tinggi. Waspada. Curah hujan tinggi. Curah hujan tinggi. Waspada. Pasang muduan terus banter di randol penyerapan tak tampung. Waspada. Curah hujan tinggi. Ini maka sana yang untuk Udan terus, mereka itu juga kayak aki, jagain nih PLTS itu orang aki keren. Cuma memang tawannya yang kecil gitu. Masih normal ini. Kira-kira pergerakan 7 cm, maka akan berbunyi sirene sebagai nggak kerungu. Gitu weh. Jadi begitu curah hujan, nah itu lagi 1 jam lebih dari 300 mm. Coba kita konsultasinya lagi. ya ini gini Rob, suaranya Nggak paham. Tahun yang gini memangnya BPBD ngelatih relawan yang gini atau perangkat desa. Lu tiga anggaran semene kan kaduan nih di Desa Tempur satu pendeteksi debit hujan, alarmnya akan berbunyi yang di depan balai desa. Di Dukuh Miren, di Dukuh Miren ini pendeteksi longsor, di Dukuh Pekloso juga pendeteksi longsor, Petung, Karangrejo. Yang belum adalah Dukuh Tempur, Dukuh Duplak, terus Dukuh Semisornya apa? Oh, Gelaga, yang bawah Gelaga. Artinya apa? BPBD nanti Pak Erwin saya sampaikan ke dia, juga kepala desa, perangkat desa ini ada untuk mengajukan kepada Pemkab, kepada PLT Bupati dan pimpinan DPRD agar diadakan lagi alat pendeteksi longsor. Jadi kegiatannya biar kepala desa memahami anggarannya perawatan ini mau diserahkan kepada desa melalui BENCANA atau melalui BPBD. Silahkan kalau lebih nyaman kedua belah pihak antara BPBD dengan beberapa desa yang sampaikan tadi, harusnya ada stimulan untuk mengadakan perawatan alat.